Делан салам-маршалла хуьлда, хӀай АллахӀан лайш, могуш Ӏела аьлла. Вайна суьйре ю, маша АллахӀ таӀала, 5-гӀа терахь ду. ТӀаккха шуна ма хаьара, оцу Инстаграм чохь шуна ма гара, со Москва хуьлу иза, тайп-тайпана кхин йолу российский, оьрсийн гӀаланашкахь хуьлу, вай цӀахь хуьлу иза, сиха-сиха цхьацца йохкийца Саудигархо кхеташкахь, тӀаккха охьаховшаргахь, жамӀатехь, жумӀатехь хила везаш хуьлу дона. ТӀаккха цигахь вайн дойуш долу, дуьйцуш долу хӀума юха, тӀаккха вуьшта шуна ма хаьара, хайрехь болх бар бахьана долуша, нахаца дона, тайп-тайпана нахаца хила везаш хуьлу со дона, тӀаккха, можно сказать, дона, массарна юккъехь лела везаш хуьлу дона, хӀокхузахь йохкийцархо, Саудигархо, хӀокхузахь берш оцарна привлекать беш, эццехь болчу хьакъарна гӀо доцуш, иштта юкъа Ӏийша дезаш хуьлу кхузахь салам дона. Со алар тӀе хӀун ду? Бизнесменаш, Саудигархой, церан даиман дона проблема хуьлу, лазам хуьлу церан, оьшуш болу белхало бац бохуш дона. ТӀаккха белхалош даим лазамаш хуьлу, даим дона реза боцурш хуьлу, балха хьа ца оьцуш еш бохуш дона. ТӀаккха вайна къаьсттина белхалошна хаза несан чӀогӀа йоккха проблема ю, Нохчийчохь нормально белхало лаха дона. Белхало хӀокхула бу, но оьшуш берш бац дона. Масала дона, элементарно хьалаьцча HR, отдел кадров дона, маркетолог, маркетинг йойуш дона, масштабирование йойуш, финансовый директор я вообще молчу дона. В целом, доцца аьлча, алар тӀе хӀун ду, хьуна са гергара нах бу, масала дона, даим жаловаться деш, уьш ша хуьлу, масала, шайна белметта ца хуьлий, тӀаккха шайна хӀуъа дича дона, Нохчийчохь дона, вовшах везаш ца, хьенех, минех дона, вовшах везаш гергара ца хилча, вариант ца хуьлий дона, по блату дой. Ас Делан чӀагӀо йоккху дона, валлахӀи дона, хӀокхуьнан царна хьан кхетам болуш, хьан навыкаш йолуш, хьан развиваться деш волуш хьо хилахь, дийнахь чиркх лоьцуш лела лоьхур ма ву хьо, ахь белхало белха хьа ца оьцу бохуш болу нах дона. Масала, вайн ма хаьара, нормально университетехь доьшуш болу нах, уьш ши-кхо курс йиссинчунахьа, кхетам болу наха, развитие, стратегическое планирование йолу наха хӀун до обычно дона? Дела вазлур до, и нах опекать беш, уьш шаьш болчаьрца болх бийриг дона, хьал дӀахӀотту-кх дона. То есть, алар тӀе хӀун ду, цхьа бахьанаш ца лелош, бага божа Ӏаж бахарха, и Ӏаж бага ца божа, если и Ӏаж хьуна тӀе божахьа, хьуна коьрта хетар бу-кх и Ӏаж дона, но хьуна пайда хир бац лахара дона. Цундела вай тайп-тайпана, масала, дуккха-дуккха дона, киншкаш йохуш, бизнес-литератураш, меттигаш йохуш, хин Делан къинхетамца бизнес-сообщество шу вай хьаяллуш, хӀинццалц хилла яц дона. Взять одного Амира Малаева, который конкретно, можно сказать, поменял мышление огромного количества людей. Потому что то, что он говорил дона, иза тамашийна хӀума хетар дона, хьал дона. А суна и дуьххьара Амирца дуьйцучунахьа хила йиш яц, настолько-то пораженческий кхетам бара сан. Но сейчас дона уггар Кавказе, уггар йоккха юьтий я смарт-бизнес-клуб олуш ю, реально болх беш берш бу уьш дона. Цундела сан весет ду, тӀаккха хьехар ду, сайн хӀуттучун царна кхетам бу, баллуш дона. ВаллахӀи дона, шуна вай массарна гӀоле ма ду, развиваться дар дона. Бизнес-литература юьйцучунах, бизнес-литература, сом доккху литература иза, яккхий корпорацеш, кегий корпорацеш, муьлхха успешный нах шен лаьцна киншка язйо, оцу киншкан тӀехь долу Ӏилма аша дешча шуна как минимум дона. Вистхуьлуш вара со дона. Как минимум шу кхетам хуьлу, шу и кхетам хилча шуна шен болх хуьйцур болу бизнесменаш шу хьаоьцур ду, балла некъ хир бу, лучшем случае, худшем случае, шаьш дона бизнес йир ю аша дона. Цундела вай хӀораза дуьйцу иза, цхьаволчун та ца тов иза дона, цунах эхь дац бакъ дийш дона. И ца товша, емал деш волу тагга, бывают моменты, инфо-цыган бохуш хуьлу цхьаберш дона. Вукхеран кхин хуьлу дона, тренингаш вай ца оьшу. ВаллахӀи дона, тренингашкахь кхеташ ца хилча лаххара а дона, пыль знаний оседает олуш цхьа хӀума ду-кх, лаххара а бохуш, лаххара а дона. Цундела вай иттоза ала а аьлла, цхьа хьенех-минеха иттоза оха ала а аьлла, шен бизнесехь и хьалгӀерта вон ма велла, кхин хьал ма ца ваха веллехьа, эццехь цунна кхета, эццехь хьал суна олу, вай хӀун киншка еш гӀоле дара те. Эццехь со волуш ву шуна, Дала мукъ лахь, ас дуьйцур ду шуна, сайн хууш дерг ас, иншааллахӀ, дуьйцур ду, тӀаьхьакхиор ву, тӀекхиор ву, иншааллахӀ, дона. Просто дайша иза дона дуй, мах ца боьху вай, цхьа хӀума ца йоьху вай, карара хенахь. Вай иштта лелаш дац дона. Шу хьадаьхкича, вайна хӀума вай дуьйцур ду шуна, вайна лаьа-кх цхьа таг, цхьа нохчи ваха хаийта, хӀунда аьлча лаххара цо закат ло, лаххара цо мисканахьа шен гергарчу наха гӀо до, иза умматан, махкан пайдехь ву дона. АллахӀ Дала вайн ечу хьажа Дала аьтто бойла вай, Дала нийса жимма цхьаьна нисдойла вай.